ئالتۇن كەش. ئاپتورى: خالىدا ئىسرائىل. رومان: ئاسىم 2. 4. باب. ئوقۇشقا كەلگەن دەسلەپكى ۋاقىتلاردا ئەدەبىيات فاكۇلتېتىغا يۆتكىلىش كويىدا يۈرۈپ كۈنلەرنىڭ قانداق ئۆتكىنىنى بىلمىگەن ئىكەنمەن. يۆتكىلىپمۇ بولدۇم. ساۋاقداشلىرىم بىلەن چۈشۈنۈپمۇ كەتتىم. ئەمدى ۋاقىت ئۇزارغىچە ئاپامنى، بىر تۇغقانلىرىمنى، باغرىدا چوڭ بولغان يۇرتۇمنى سېغىنىشقا باشلىدىم. ئەتىگىنى نان بىلەن ئەتكەن چايغا قاراپ ئولتۇرۇپ ئاپامنى، ئاپامنىڭ چايلىرىنى ئەسلەپ ھىققىدە بولۇپ قالاتتىم. ئاپام قانداق قىلىۋاتىدىغاندۇ؟ ئۇ مەن داستىخاندا بولمىسام چاي ئىچمەيتتى، گېلىدىن غىزا ئۆتمەيتتى. تامىق يەۋاتسام قولىدىكى قوشۇقنى قويۇپ ھەرىكەتلىرىمگە زوقلىنىپ قاراپ كېتەتتى. ئۇنىڭ ئېيتىشىچە مەن دادام قارىغاندا ئاپامنىڭ دادىسىغا بەكرەك ئوخشايدىكەنمەن. ئۇ دائىم: ساڭا قارىسام دادامنى كۆرگەندەك بولىمەن. تاماق يېيىشىڭ، ئولتۇرۇپ قوپۇشلىرىڭ، يول مېڭىشىڭ دادامنىڭ ئۆزى، دەيتتى. ئۇ مېنى ئوغلىدەك، ئوغلىدەكلا ئەمەس، يېقىن سىردىشىدەك، تايانچىسىدەك كۆرەتتى. بىر ئىشتىن خۇشال بولسىمۇ، بىرەرسىدىن كۆڭلى رەنجىسىمۇ ماڭا دەيتتى: ئىتكىرەك چوڭ بولساڭ سېنى ئۆيلەپ، ئۆينى كېلىنىمگە تاشلاپ، پۇت قولۇمنى سوزۇپ ئارام ئالسام دەپ ئارمان قىلاتتى. چوڭ تاغامنىڭ ئايتۇرغان ئىسىملىك يۈزى تولۇن ئايدەك يۇمىلاق، ئىككى مەڭزىدە زىناقلىرى بار چىرايلىق قىزىنى ماڭا نىشانلاپمۇ بولغان ئىدى. ئايتۇرغان ئىككىمىز كىچىكىمىزدىن ئاكا سىڭىلدەك چوڭ بولغانلىقىمىز ئۈچۈن بۇنداق گەپلەر ماڭا پەقەت خوش ياقمايتتى. مەن ئۇ گەپتىن ئۆزۈمنى قاچۇرغان سىرى ئاپام ۋە ھەدىلىرىم مېنى نېزى قىلىۋاتىدۇ دەپ ئويلاپ توختىماي ئايتۇرغاننىڭ گېپىنى قىلىشاتتى. ئۇنى ۋاي، ئۇنداق ئىشچان ئەي، مۇنداق ئەقىللىق ئەي دەپ ماختاشقىنى ماختاشقان ئىدى. بۇ گەپلەرنى ئاڭلىماسلىق ئۈچۈن بىر ئامال قىلىپ تالاقا قېچىشتىنلا قويىدا بولاتتىم. مانا ئەمدى مەن بىزار بولغان ئۆيۈم، ئاپام، ھەدىلىرىم، ھەتتا ئاشۇ ئايتۇرغانمۇ كۆزلىرىمدىن ئۇچۇپ كېتىۋاتاتتى. مەكتەپكە كېلىپلا يازغان خېتىمگە تېخىچە جاۋاب يوق. ھەر يىلى كۈزدە ھاۋا سوۋۇشقا باشلىغاندا ئاپامنىڭ زىققا كېسىلى قوزغىلىپ قالاتتى. قىشتا بولۇپمۇ ئەتىيازدا بەل ئاغرىقىنىڭ دەردىنى تارتاتتى. بىچارە ئاپام ئاغرىق تۇرۇپمۇ ئارام ئالمايتتى. بىر كاللىسىدا مىڭ بىر ئوي بىلەن ئۆزگىمۇ، ھەدلىرىمگىمۇ بىردەم ئارام بەرمەي ئالدىراپلا يۈرەتتى. ئاپام ئەنە شۇنداق ئىچ كۈچلۈك، تىرىشچان بولغاچقىلا دادامنىڭ يوقلۇغىنى چاندۇرماي ئۈچ ئادەمنى تالالىق قىلىپ ئۆينى بىر چىرايلىق تۇتۇپ كېلىۋاتىدۇ. مەھەللىدىمۇ كىم دېسە زۆھرە بۈۋى بولۇپ ھەممىنى ئاغزىغا قارىتىپ يۈرىدۇ. ئاشۇ جاپاكەش، ئۆزىگىمۇ باشقىلارغىمۇ تەلەپچان ئاپام مېنى كۆرسىلا مۇلايىملىشىپ كۆزلىرى نۇرلىنىپ كېتىدۇ. مەن بۇنى كىچىكىمدىن بىلىمەن. ئاپامنىڭ ماڭا باشقىچە ئامراقلىقىنى، ياخشىراق بىرەر نەرسە تاپسا يېيىشكە قىيماي ماڭا ساقلاپ قويىدىغانلىقىنى، بەزى چاغلاردا دوستلىرىم بىلەن ئويناپ كەش قالسام ياكى قىزىپ يۆتۈنۈپ قالسام ئاپامنىڭ ئەندىشىگە چۈشۈپ ئۆزىنى قويىدىغان يەر تاپالماي قالىدىغانلىقىنى بەك ئوبدان بىلىمەن. مېنىڭمۇ ئاپامنى ئەندىشىگە سالغۇم كەلمەيدۇ. ئۇنى دائىم خاتىرجەم، خۇشاللىقلار خورام يۈرسىكەن دەپ ئارزۇ قىلىمەن. مەن ئوقۇشقا ماڭىدىغان كۈنلەردە ئاپام بەك خۇشالدەك كۆرۈنسىمۇ تۇرۇپلا خىيالغا پېتىپ قالىدىغان بولۇپ قالغان ئىدى. ئاخىرقى ئاخشىمى كىيىم كېچەكلىرىمنى رەتلەپ سومكىغا سېلىپ بېرىۋاتقان ئاپام بىر پايپىقىمنىڭ ئۇچى ئازراق تېشىلىپ قالغانلىقىنى كۆرۈپ يامان بەرمەكچى بولدى. قولىغا يىپ يېڭىنى ئېلىپ يىپنى ئۆتكۈزەلمىگەنچە بېشىنى ئارقىسىغا تاشلاۋاتقان ئاپامنىڭ چىراغ يورۇقىدا ئوچۇق كۆرۈنگەن چىرايىغا،
ko'zlarining o'ltirishi, ko'z atrofidagi quruqlar va ikki chekkasidagi oq chashlarning ko'payib qolganligiga ma'yuslik bilan qarab qoptiman. Bechora opam 1-2 yildan beri obdalla ojizlab qolgan edi. Doim yengligini yeb o'tkazolmay tit-tit bo'ladi. Men o'tkazib beray desam, ranchiganda qilib bo'ldi, o'zim o'tkazolayman. Men tehi unchala qerib ketmadim, dedi. Shu tatimu u o'zining yengligiga yeb o'tkazolaydiganligini isbotlamoqchi bo'lib tirishyapti. Ammo opamning quliga qarab ko'nglim bir qismi bo'ldi. Opam yengini ta'tir tutib olgan edi. Men gap qilmay chiroqni opamga yaqinroq yetkazib qo'ydim. Opam shu chaqdilar. Ko'rdingmi bolam? Opang qirib qopti. Atigandan beri yengini ta'tir tutib yib o'tkazman deb o'ltiribdi. Deb ochiq kelgan edi. Andish qilma opa. Men senga urumchidan ko'zenek abatib berman. Ma'ruf taomningkidek cho'ngaytib ko'rsatdig'ini, uningdan chiroyligini desam, ichilib kulib. Voy saqam, aqlliq o'g'lim, yana sen o'ylaysan meni. Deb bosh ko'zimni silab ketgan edi. Har kuni shundoq xayollar bilan uyquga ketdim. Opamni sig'ingancha to'la tushimga kiratdi. Ba'zida xushol, ruhli holatni ko'rsam, ba'zida ojiz, g'amkin holatni ko'rib, ko'nglim yerim bo'lib qoladi. Bir kuni fakultetimizdagi xattor qishki mas'ul bir bola menga 3 parcha xatni biroqda kelib berdi. San'at, tan tarbiya, suvchilik fakultetlarini aylanib kelgashga vaqtida topshira olmagan ekanman. Oldirab xatni ochdim. Boshdagi xatning puchirigiga qarabla uni aytirgan yesib berganligini bildim. U mening xatimni topshirib olgandan keyin yozgan javob xati bo'lib, uydagi hammalarning tinch omonligini, meni sevinganligini bildirib, oxirida tomoqni vaqtini yeyishimni, qiyinroq kiyinishimni, o'zim yolg'iz sirtlarda churgilab yurmasligimni, do'stlarim bilan tala tuzga chiqsammi, kash qilmay maktabga boldir qaytishimni topilib yozgan xat ekan. Ikkinchisini opam o'zining ko'nicha maymoq soymoq xatlari bilan yozibdi. Qarg'anda aytirganni saqlashga taqat qilolmagan bo'lsa kerak, asosligi mendan ansirab tez-tez xat yozib turishimni toplabdi. Oxirida yana maktabning tomiqining qandoqligi, to'yug'dek beradigan bermaydiganligini so'rab, lozim bo'lsa uydan non to'qash, suqum, go'shtlardan avatadiganligini aytibdi. Uchinchisi yana aytirganning yozib bergan ekan. Uning da ikkinchi adamning o'g'il tuqqanligi, cho'ng tog'amning kesal bo'lib, yetib qilib, yaqinda xayr yaxshi bo'lib qolganini yozib bo'lib, "Bolam Asimjon, menmi qirib qoldim? Salomatligimmi ilgirgidek emas. Fikr xiyolim senda. Bizdan har qancha zerikkan bo'lsangmi, ikkila xat yozgin. Salomat turayotganligingni bilib qolaylik." Deydi. Aytirgan xatni ko'p siliqlab yozgan bo'lsam-u, men xatdagi har bir og'iz gapning egisi kim ekanligini aniq bilardim. Bo'libmi, bizdan har qancha zerikkan bo'lsangmi degan so'zni aytirganning qo'shib qo'yganligi aniq edi. Opamning xat yozmaganidan ansirab, yilingandek qilgan so'zlari ko'nglimni yerim qildi. Shu kunla xat yozib pochtadan silib o'tdim. Hatto opamga ahvolni tushuntirib, mendan ansirmaslikni aytib, "Sendan shuni o'tinay opa, salomatligingga diqqat qil. Uyning ishlariga bek o'zingni urib ketma. Sen sog'lom bo'lsanglar, men xotirjam o'qolayman. Yana biri non to'qash, qaysi suqumlardan tayyorlab avatimiz debsizlar. Hargiz unda qilmanglar. Bizning maktabning tomog'i bek yaxshi. Non pan, go'sht pay, eshib deshib turadi. Yeydigan qursoq yo'q. Sizlar yana avatsanglar, bika sirab bo'lib ketadi." deb yozdim.
Hüseynekni kışlık tatilde özüm alğaş bardağanlığımını kıstırıp koydum. Hatını silip etip bulup hele yengillep kaldım. Demek, abam öydekiler salamet iken, tağam mı obdan bulup kaldı. Men emde öyünü seyikniş adıdın asla asla kutulup gidişim gerek. Men emde küçük bol emez. Derslerge köprek yolu koysam dürüst buludu da boylaydım. Bir mezgil okuğandan kiyin şunu iskıldım ki, bu sınıfta hakikaten kaltıs ballar var iken. Sınıfımızdaki bir neçe savaktaşımga bek kol koyumun. Ular ne mi degen tırışcan, ne mi degen bilimlik. Çoğunkur pikirlik ballar ha. Kaşkarlık, Kerim, Kamal, Opırcanlar, otur mektepte okuatkan çaklarımdala, metbuatta şiirlerini ilan kılgan asasi puhtu ballar iken. Şimallık ballar işçe de hikaye bilen nesirin yakşı yazıdığan bir neçe kız ball var iken. Hammidin bizning qulchi tekasdek bug'doy uyun jimg'ur kelgan Hamidaning shundoq isil nasrlarni yezib bir dilli ko'zga ko'ringanligini hayron bo'ldim ham suyundim. Bizning muallimlarimizmi bir-biridan sapoqliq darsni bek yaxshi o'tdi. Har bir soat darsda bizga ko'proq narsalarni bildirishga tirishdi. Ba'zilar yumurluq, yana ba'zilari bek obrazli, ma'nilik so'z qildi. Әдебет оқытқычымыз бір қытымдық дәрісті айропланы месалғы еліп, әрбей әсәрінің мәркізі идеясыны мұтырға, вәқәлікіні асасы кәрдісіге, есият вә тәсәпіріні қанатқа оқшатты. Сабағдашылар, мұтырсыз айроплан ұчаламды. Ұчалмайды, деп әмейлін тәң жауап бәрді. Асасы кәрдісіз айроплан боламды? Болмайды. Қанатсыз айроплан асманда парваз қыла аламды? Яқ, қыла алмайды. Дәл шу чақта гүлдірлеген аваз білен мектеп асмындың бір айроплан ұшып өтті. Мана, әң мүкәммәл шер парваз қылмақта, деді кімдір бірі. Әміміз парақлап күліштік. Мұаллымы күлді. Арқадын. Сауақдашлар, бұ пәкәт әдіби әсәрінің Мәркізі идея, құрылма, есият білән тәпәккүрдің бірекмесі ікелдігі әқадігі аддебі оқыштыш. Әмма әдіби әсәр болуқмын шер, инсан ес тұйғысы вә тәпәккүрдің асыл болады. Айроплан металдың ясылады. Оны китапқа, чертежға қарап, ясығылы болады. Әмма шерді китап, яки чертежға қарап, Yazgılı bulmaydı. Bir şair tırışıp ügünüp ayrıplan yazı yalışı mümkün. Ama injinerden tırışıp ügünüp hakiki şair bulalışı natayın. Dedi. Bu söz aynı çağda hemmemizni kalıtı sıruhlandırıp etken edi. Doğru. Edebiyat en şundan icab, dey emgek ve taklit kılışamaz. Mengü yenilik yartış. Mengü. Yazıgıcı şair özürüşçan insan royinin izden güçüleri. Mən hayatımda talay inersini unutup kettim. Ama aşı bir saat dersini zat unutumdum. Aşı sözler her vakit, hatta ilmi hakikatler astın üstün kılıp edilgen yıllarda mı kulak tümünde yamrap durdu. Künlürümüz dersler bilal emez, yeni yeni mezmullar. Түрлі пағарет білен көңілді көтті. Ноябрдың бешіда Манасқа 10 күнлік әмгекке бардық. Әмгектің қайты келсек. Мені өйден келген хәт сақлап тұрыпты. Айтырғанның көңірт үстедеке ұшша, рәтлік атларыла нұрғын мәнаны ызарлап тұратты. Көңіртін ертіп, хәтіні, апам өз язғалықыны көргінімді еңіліп қалғанындай болдым. Апам үйдегі нұрғын ұшақ ішіне, қышының таярлығыны, қанда қылуатқалығыны, ағинам, рахимнің ал сорап келгелігіні, бір күн кәшкіше лайычылық қылып, ойлы темінің өріліп түшкен еріне ұңша бәргелігіні, есіп болып, ені мәндің әндіш қылуатқалығыны, мені қанчылік сиғын қалығыны есіпті. Хейдінің ақырда пәрвасызғына Айтұрғанның мұ өзге көп ярдамын шығатқалығын езіп, оныңға айрым қат езіп қойышымын
چکلابدو. شو یه دو اولترپلا آبام جواب خاتی زبتدم. آیت رو هنگده بر ایغز گپ قلمدم. بلکم اوزی بر اشلار نی اسکلوات قندور. آبام دن کلیان خات نه اوکوب قلبم یه نسیخ نشتوی خلر ختولی. اوم که قید دگان آبام نگیر دگان کلردن تیز رکلیشیگه تقصا بودم. اما یل آخر دیگه اولترشلک موسم دیگه امتحان تیارلقی یاچیک خدمتلرنی خلاصلاش ایلغار یاچیکا ایلغار اتفاق اعضالرنی باحالش دکشلر دولش براتدی. اونو استیگه مکتب ده هر یلی یعنی یلدا فاکولتلر آرا سنت کورسنگی ادگزل دیگن. بزنس نکمو فاکولتنم کی کیچلگیه نمر تیارلش کرکیکن. بزنن تیارلگان نمرلرمزدن üçü fakültetka tallandı. Onun biri kumluk ayın bilen nuri orılığan azadi güller namlıqın tepper. Yeni biri heriye ikimiz orılığan bilimin aylenen lıq eydişiş. Ağırda kollektinin orılışıdaki uyğurca, kazakça, tatarca usul edi. Kızık yeri muşu keçelikten kiyen sınıfının artısı bulup kalgan edimdisi. Sənət fakültetida on neçə gün oquqanlığımın təsirimi hər halda səhnəyə çıxanda anca təmtirib getmədim. Ağ çit könlək, cilik kiyib, romal artıb, dehqan ayallarıqla oxşab qalğan hədiyəgə hayran qalğınımdan tamaşıbınlarını unut, rolğa kırışıb ketibdim mən. Mən hədiyəgə hayran qalğanda hər yəmi mənə hayran qapdı. Səhnədən çıxıbla o mənə: "Ya Allah, Asim, siz rol ilişka nemancı usta? Sende sizni tonyalmaylı kaldım. Her kanç karsam mı aldımda bir cahil otları dikkan durdu. Bunu desem onu deydim. Onu desem bunu deydim." De külp ketken idi. Yeni yıldan kiyin məsum ahırdaki intihallarını tüketken künü dukan mı dukan arlap yürüp apamga bir tivetişi al. Мәқсіз чонларда қайдыған көзейнәк, ике әдемге бір жүптің ұзын пайпақ сетіп алдым. Мен мұшының үшін оқшқы маңыдыған жақта апам енім ғасылып қойған 30 сом білін бізге айма-ай бердіған тұрмыш пұлыны бір тиін ұян-бұян қылмай сақлап келген едім. Бұл өмірімді тұншы қытым апамға сауғатлық елішім еді. 5-ci bab. Kütken günlərimi kəldi. Biz bir yurtluq 5-6 bala yük maşinisi da olcağa qarab yolu çıxdı. Dəstəbki günü səpirimiz xil umuşluq oldu. Kəng sayğa yıqılaşqanca hava özgürüb ləpildəb qar yaqıla turdu. Biz həmimiz bir yerge yığılıb töpümüzgi cuva yotqan körpülərdən yipib, ısıq öylürümüzni, ablarımız oxşdub itib beridigan məhzəlik tamaqlarını oylab, bu cəbalıq səbərinin tezlik, ağırlışını tələb oldurattı. Kəng sayğı barsa, maşınlar qatar toxtab getibdi. Aldı tərəbdə yol tosulub qalğan ikən. Yol yasıqıcı işçilər qarını tazılab, yetişəlməyə etibdi. Bu yerdə muzlab yatqandım berib, qar tazılğan yaxşı idi. Қызларыны нәрс керектеріміздің сақлашқа қалдырып, оғылар машиндың түшіп, тосылған ерге барды. Тақтың сиырды түшкен қар елді дөвіліш бұтыратты. 10-15-ші адам көрчек білен қар көре вататты. Сайман етшімен келдіктен иладсыз қарап тұрған адам көп еді. Біз әтрапны ақтырып, шу әтраптыке ел асыраш, отчастикісінің қорусыдың юған бір парча тақтай типі олды. Төтіміз тақтайынан ішкі тәрпідін тұтып, башқылар гүрчек білен пәскі түшіріп, бәрген қарны тақтай білен іштіріп, елінің яқысыдеке чонқұр ярлық түшіргіл тұрды. Әміміз 16-17 яшлық балылар болғаш. Арған ашқынымызны, аяқларымыз, іштанларымыздың өл болып кеткелдегені білмей, тәрләп пішіп, шымда қышлап кеттімізге, еғіліп тұрған кішілі ройымыздың тәсіріні әрі бірсе қолуғы чыққан нәрсілер білін қар тазылашқа кірішті. Кәшке иқын топы иттіріш машинасыға
o'xshab ketadigan bir mashina paydo bo'ldi. Ko'pchilik buni ko'rib, tehim ruhlanib ketishdi. Ana shunda fidokorlik bilan ishlash natijasida kech soat 8-9 larda yo'l ochilib, mashinalar chiroqlarini yondirib, bir-birlab yo'lga chiqib ketishdi. Biz shaharga tong saharda yetib keldik. Atrofdagi qorong'i edi. Bir tol lampa xira yinib turgan bekat maydoni jimjit cho'ldirab qolgandek ko'rinardi. Shavkat ikimizning uyi bir ko'chada bo'lganligidan bilmadik. Ikkimiz qo'limizga tayoq ilib, itlar qovushib turgan ko'chalardan avaylab o'tib, sig'ingan uylarimizga qarab ketib otdik. Dastlabki Shavkat uyning oldida to'xtadi. Xalqining ishikka urilgan ovozi yiroqlarga anglab turardi. Men ketib otqash pat-pat keynimga qaraydim. Bir chaqda eshikning g'ich qilib ochilganini bir qir odamning yutilib turib bir nimalarni deganligi eshik taqilib zanjirlarning sharaqligini anglandi. Oxirgi qitim keynimga burilganimda eshik avvalgidek mahkam taqilgan. Eshik tubi xuddi asaldan bir kim bu yerda turib boqmagandek jimjitlikka cho'kkan edi. Do'qmishdan qayrilibla to'nish eshikni ko'rganda yuragim dupildab ketdi. Eshikning oldiga kelib to'xtadim. Bir qo'limda tayoq, bir qo'limda yo'l bo'yi atvorlab saqlab kelgan xalta. Eshikni qaqish uchun qo'limni ko'tarishimga eshik ochilib ketdi. Bu suvda opam turardi. U menga qarab, g'ulichini kerib, sening tevishingni tuyg'an edim balam. Mana rastlik keldingmi emasmi? Onaning yuragi bolasining eshik oldida kelganligini tuymay qolamdi. Kelsaqam seni to'yg'i chupirib olay, dedi. Opamning issiq bag'rida turib, o'zimni xuddi 4-5 yoshlik vaqtlarimga qaytgandek sezdim. Opam yuz ko'zim, bo'yin boshlarimni hidlab, issiq qo'llari bilan siylab. O'sib ketibsan, chiroyim o'zgarib, chuqur yigit siyoqiga kiribsan bolam, deb qo'limdan xaltani ilib uyga boshladi. Ikki odam uydan yugurib chiqib, meni ko'rib, aymangandek turib qilishdi. Chiroq yiqilgan mehmonxona uyiga kirganimda burnumga uyimning tunish buruqi gupidi urildi. Bu olma edi, sut qaymoq va surgush edi. Orlishib ketgan ishtahani g'idiqlaydigan bir xil edi edi. Bu men kichigidan odatlanib ketgan esimdan chiqmaydigan edi edi. Opam menga yana bir pas qarab ketib, ko'z yishini to'xtata olmay qoldi. Rahmatli dadam mushu turqunni ko'rsa qancha xoshal bo'lib ketar edi. Voy saqam. Dadam o'xshaydigan saqam. Chung dadam bir ko'rgan bo'lsa-chu texi. Bo'ldi opa, yig'lavermagin. Asim yiroq yo'ldan keldi. Harxandu, ashqandu. O'ltirib qursqin to'xlab, harzuqni ilib olsin. Deyishib, hatlarim bir dabda dastixon rasladi. Opamning menga atab tayyorlagan tatlıq turim, mayliq to'qash, samsam bularni pishirilgan go'sh, o'l quruq yemishlar. Ning har biri opam va hatlarimning sig'inishini ifodalab turardi. Issiq atgan choydan keyin hatlarim chashdek tortilgan laqman ilib keldi. Ular laqmanni bak o'xshitib etdi. Shum qursqum allaqachon to'yib ketgan bo'lsa-mu, maqtab turib yevatdim. O'rnimdan turib qo'limni harakatlantirib kirsam, menga o'rin silib qo'yibdi. Mashda gurildab o't kuyibotdi. Issiq o'rinqa o'zimni tashlaganimni bilaman. Uyg'onsam tush bo'lib ketibdi. Opam meni uyg'otishga qiymay, beshimni qarib o'ltiribdi. O'rnimdan turib, yuz ko'zimni yuyib, o'y aramni aylanib har bir uyga beshimni tiqib beqib, hatlarimning chiroyliq yasalgan uyini tomosha qilib bo'lib choy o'ltirdim. Qursqum taza ochqan edi. Choydan keyin opam ikimiz yolg'iz qoldik. Opamning atiganligi yig'isi, argli tishlari hech nada yo'q. Yenimda odam aymangudek salobat bilan o'ltiribdi. U mendan
o'qishimni, muallimlarimni, maktabdagi turmushimizni, savoqdoshlarimni inchiklab so'rdi. Bir yurtlik qiz savoqdoshimning bor yo'qligini bekrak surishtirdi. Javobini anglab, ko'ngli sal joyiga tushgandek bo'lib, dadamning mendan naqadar zo'r umidlarni kutganligi, bolamiz o'g'il bo'lib qolsa-da, ne armonlarni ko'ngli kutganligini so'zlab kelib, "Bolam, sen uyimizning emas, jamoatimizning to'riki. Sen navrlarning chungi, ham hammadan ko'p o'qig'ini. Taqillarim, omillaringning mu ko'zi senda. Hammamizning umidini yerda qo'ymay, tirishib o'qi. Maktabni a'lochi bo'lib bitkizib, orimizga sog'-salomat qaytib kel." dedi. Urug'tuq qollarining gapi orasida yana oy turganni tepulg'usiz qiz, qiz bo'ldi deb maqtab o'tdi. Opam aql qoyal edi. Gapni bek ichvassa mening biroqlarat qilib o'tadiganligimni bilib, meni asta-asta ayvash keltirmoqchi bo'lib otatdi. Shunga mening sukuti turib ishimga anch parvo qilib ketmaydi. Men ko'nglimda opam va urug' tuqqanlarni xap qilmay, uni o'zimdan asta-asta zeriktirishni o'ylab qo'ygan edim. Yigitlar oy turgandek chiroyli qizlarning uzun o'ltirib ketishiga qarab o'tira olmaydi. Uning ota-onasi mu qizning cho'ng bo'lib ketib o'ltirib qilishidan ansiraydi. Opamning diqqatini burash uchun darhol sovg'atlarimni chiqardim. Opam: "Voy o'g'lim, biz senga bir tiyin pul avatmagan tursa, nadiki pulga bularni ilib yurding?" degan bo'lsa mu, qo'shaqligini yushira olmay, eli ro'molni beshiga ortib baqsa, eli ko'zoynagini taqib ko'rib, yosh qizlardek aynakning oldida ketolmay qoldi. Bir necha kungacha uyga kelgan mehmonlarga mana kelgan sovg'atlarni ko'rsatib, maqtanib yurdi. Tushdan keyin uyda ko'ni kitoblarimni varaqlab o'tirsam, Aytirxon kirib keldi. U mendan bir yosh kichik edi. Xayolimda texi kichik qiz deb hisoblab kelgan navr singlimning yosinishiga bilinar bilinmas qirim bilan texim boshqacha bo'lib ketgan chiroyiga qarab, xuddi uni tonyolmay o'tgandek bir pas turib qoldim. U rostdilla Aytirxon edi. Qatta qomati uning boldir yetilganligini ko'rsatib turardi. Yurish turishlaridan bir yil burunki shu tantaklari yo'qolib, o'zini tutib olgan cho'ng qizlardek eg'ir besiq bo'lib ketgan edi. Ikkimiz mehmonxona uyida o'ltirib, xayli uzoq paranglashdik. U menga opamning doim mening g'amimda yurganligi, o'g'lim tushimga kirib qopti, biror pishganlikka yo'liqqanmidi deb ansira, sahrodan bir topqoq mumayni chaqirtib kelganligini so'zlab berdi. O'ylab qarsam, bu gapning ichida bir gap bordek qilatdi. Undoqda topqoq mumay nima dedi deb inchiklab so'rsam, u qizirib turib, "Yiroq shaharda bir o'g'lingiz bor ekan, uni cho'ng ishlar kutib turibdi. Yo'lni topib mangsa, xili ish tavritadigan odam bo'ladi ekan" debdi. Zuhra buvi opam, "Boshqa ishlar chu?" deb so'rsa, "O'g'lingizning beshini qaymoq turibotgan bir sipar ekan, lekin keyin yo'q bo'lib ketadi ekan" debdi. Dedi-da, chiroyimga lappada bir qarab qo'yib, yana qizirib ketdi. "Sen shu gaplarga ishondingmi?" "Men bilmadim, lekin hamma odam u mumayning deganini bak to'g'ri chiqdi deydi ekan-ku. Lekin men to'g'risi deganidan birmi to'g'ri chiqmabdi. Mening yonimda beshimni qaymoq turibotgan hech kim yo'q. Bizdagi kichik tursa, maktabga borg'ili 6 oy bo'la bo'lmaylar. Qaymoqli tursa qandoq bo'ladi? Men maktab bitkizgandan keyin yana mo'rlab o'qib, ko'proq bilim olsam deyman. Shunga keyingi ishlardan qandoq bo'lishini hech kim bilmaydi." Aytirxonning tatirib, bir nuqtaga tikilib o'tirib qolganini ko'rib, uningga ichim og'ridi. "Sen-chu,
Sen kandak kılmak için toluksızdın pütküzsen, dağınlık okumsan ya ki? Benim bu toluk oturuda dağınlık okuğum var. Apam kız balı degen bek okup kesi bulmaydı, dep turvaldı. Şuna tipi mektepke imtihan vermekçi bulup attı ben. Doğru oylap sen. Senin okulların cık, baldıra hizmetke çıkıp okulunga karaşının, karaşkının yakşemez mi? İkimiz paranız yokkanda apam bir ketim kırıp bizge memnunluk bilen karap ketkendiydi. Birdemdila yeni kırıp tamaklan tayır bulgalığını etti. Aydırganın üyde işim var idi. Değişige karmay onu tamak tutup kaldı. Aydırgan ikimiz sizler sizilmez kümülsüzlük içi de hızalandı. Bir hesapta muşnak bulgunu mu yakşı buldu. Tukkallarının üyelerini pahdilash, dadamın zahradaki tukkallarını yoklash, konu dostlar bilen olduruş degende kişiler bilen bulup, kışlık tatil hash beşteki içi ahırlaşıp kaldı. Apam yeni endişige düştü. Her kıdım kıdamızı da sabrımdan umuşluk, yollarımdan ak yol buluşun dile dua kılgandım başka, beketke adam emettir, yollarının kandaklarını sürüştüretti. Apamın dualarının hasetidir mu, ya ki sürüştürgenin paydası mı? Kaytış sabrım umuşluk buldu. Mektepke gelip gördük ki, sınıfımızdaki ailesine kaytkan başka sabahdaşlarımı gelip buldu. Sınıf, yataklar, yollar, meydanlar, cüzgün yaşlarının faran çürüğü, şat koran külgülerge tülüptü. Ali mektep hayatı ne kadar könüllüke. Derslerimiz başlık getti. Salahbetlik, bilimlik, çaşları ilim yolu da akırgan ustazlarımız kullanmalarını koltuklap sınıflara kıratdi. Munbarda saatlap öğre durup, ağızının köp kaynağıca köyüp pişip sözleydi. Kitaplarını varaklaydı. Dostluğa tınmay hat yazıp öcür etdi. Onlar bizge bilim veriş yolu da meşeldek lavuldap yanattı. Yoruki arardı bilen dillerini yurtmakçı, kalbimizge ut yakmakçı bulattı. Ama biz bu kadarlı kişilerden bu kımmetli saatlerinin kadarıge digetlik yetip bulanmaydı. Bazılarımız hatta şünçilik nadan bihut idi. Ama onlar bizni eyiple ketmeydi. Onlar bizni düşün etti. Sözlü gelirinin tuprakı silingan, uyruk okşaş, az dola nemlik ve yorukluğu erişkende aman köklep çıkılgalığını biletti. Mektep gayet zor siyasi təlim tərbiyyə maşinisi okşaş, bizim mınımızni Marksizm, Leninizmnin cüngücü nəzirgesi ve Mausun ideyasının formulası boyunca qayt quraşdırıp çıkardı. Halk aradaki ülüvatkan cahangırlık ve kapitalizmden devlet içindeki oğdurulgan sınıfı düşmeler, aksin inikilapçılar ve buzuk unsurlarının bizim işlerimizde her vakit buzgunçılık kılıp durduğalıqı, sınıfı güreşinin rahimsiz ve murassızlığı daim ruhimizde sındırlattı. İnsani, mehri şefkat, atı balılık, kayırındaşlık, er ayalık muhabbeti diyenler partiyeki bulgan muhabbet ve sınıfı muhabbet aldı da çakına hınık nersler hesablanattı. Partiye, vatan, sınıf menfaati aldı da şahsi menfaatler, küçük bir top ya ki millet menfaati hiç dersi erzimeydi. Ama da muhimi biz bunların kıl sığmaz hakikat hikayeliğe işin attı. Muşunda bir elde, sosyalizm cenneti de yaşamadığımız için özümüzü çeksiz bekti kısılattı. Bizim nazarımızda Amerika başlık garip devletleri hudu bizden teşvikat, resimlerimizdeki piroltariye inkılapçılarının tümür muşti aslada ümülüp yürgen betbeşire, uzun burunlu, çerende, perendilerinin nak özüydi. O yerlerde yaşavatkan bəxsiz, bicara, halıq keç gündüz bizge təlbin etdi. Uluq daimizge təlbin etdi. Bizden berip azat kılışımızga teşna idi. Aşu izlevatkan emgekçi halıqni, bizgi təlbinevatkan bicari milletlerini azat kılış, onlarını oqtup tərbiyeliş üçün, yani fütkül dünyada komünizm qayısını əməlge aşırış üçün, biz yaşlar, bulup mu komünistik yaşlar itibakı əzaları,
tirishib bilim mahorat egallashimiz kerak edi. Ana shu ulug' xayrlarga tayyorlanish uchun o'zimga asalib qattiq talab qo'yatdim. Qizil binoda ichiladigan yig'inlarni hisob qilmaganda kundirim yotoq, sinf, kutubxona orqali o'tdi. Ilgirki kulik chaqchaqlarim xiyolimga kelmas bo'lib qolgan edi. Uyga yozgan xatlarimdimi? Ana shunda ulug' var g'oyim. G'oyalarimni yasatdim. Keyin xatlarimning aytib berishicha opam shunda xatlarimning birini o'qigandan keyin meni bir qandoq bo'lib qolgan o'xshaydi deb ansirab o'ltirolmay qolgan ekan. 5-chi bob. Mendan bir qaror yuqori sinfda o'qiydigan Shavkat pat-pat meni izlab yotqimga kiratdi. Mundaq chaqlarda ikkimiz yurtimizning ota-onamizning kichik vaqtlarimizda bildi o'ynagan og'inlarning parog'ini silishardi. U Urumchidan hamma yerni degidek biladi. Tarixda o'tgan xo'jni yasoji, tumir xalqlarni uch oyat milliy inqilobidagi G'ani Batur, Elijon To'ra, Issoq Bek to'g'risidagi boshqalar bilmaydigan gaplarni biladi. Uning gaplarimi bizni bak qiziqtiradi. Ko'nglimizda boshqacha bir xil tuyg'ularni qo'zg'oydi. Chunki ularning hammasi biz kichigimizdan biladigan, ota-onalarimiz og'zini tushirmaydigan, mushu yurtda yashagan kishilar edi. Bir qadam u mendan. Dadalarimiz yotgan turmalarni ko'rib kelamdi. Men bilan bilib berishni xolamsan? Deb so'radi. Bu savol menga tasodifiy bilinib, nima deyishimni bilmay qoldim. Uning dadasi bilan tog'isi, mening cho'g'im dadam bilan dadam Shingsayda doiralari tarafidan bir tutilgancha isteriga bo'lmagan. Bu baxtsizlik tufayli opam, adalarim tuqqanlarning ko'zidan bir kun yosh qurmagan. Ular to'g'risida ko'plagan mish-mish gapni, qo'rqinchli parangni anglab berib, bu gaplardan o'zimni qochirgan bo'lib qolgan edim. Sen qanday bilasan? Dadamizning turmisi nada? Nada ekanligini bu gap bo'g'zimdan noyit dasti chiqdi. Borgandan keyin bilasan, tog'larning kamiridagi tashlandiq turmalar haqida anglamaganmiding? U yerda tomlarga yozilgan nurg'un xat bor. Ko'proq izlasaklar birar yipuch tepilib qoladi. Qandoq qo'rqotamsan? Ya bo'ldi, qo'rsam bormayli qo'yaylik. Ichimda qo'rqinish va qiziqish tangla davolib turardi. Oxiri uning qo'rqotamsan degan gapi g'ururimga tegdi. Men kelimni qirib etib, "Boraylik, qachon boramiz?" dedim. Bu bir yakshanba kuni edi. Shavkatning tegini bo'yicha uzun qonchliq resinka o'tib bilan cho'ng qo'lchiroqdan birini tayyor qilgan edim. Shavkat bo'yniga yisib olgan bir zin sumkaga o'tdik. Palay qo'l chiroqdan boshqa ombir, kulch degandek narsalardan selib o'tdi. Biz birinchi yo'l avtobusida bir necha bekat mangandan keyin boshqa bir avtobusga almashdik. Chetrak ko'chalarining birida uning tushib qilib, bir dumdan yuqoriga qarab yana bir pasmoqdi. Oyoq ostimizdagi yo'l barg'an sir egizlab, ko'z oldimizda egiz topa tog' paydo bo'ldi. Bu yerlar odamsizdek edi. Onda sonda uchrab qolgan ko'ni qora rangli chapon ishton kiygan, chashlari gadanlarigacha o'sib ketgan, yuz ko'zlarini qasmoq bosgan yaqo yurtliq sargardonlar ko'ngilga vahim soladi. Bu yerlarni olvas tegi deydi. Anglaganmiding? Deb Shavkat menga qarab kulib qo'ydi. Anglagan, ammo ancha-muncha so'ygan va chatqollar o'sgan orliq bilan yonga qayrilishimizga egiz tumir vodak oldimizni to'sdi. Shavkat uning ishigini tapdi. Ishik chiqib ketilgandan keyin biz ishikdan kirib oldimizga qarab ilgirdik. O'ng tarafimizda to'pitoq tog'dek egiz ko'tarilib turardi. Tog'ning o'tirog'i bir yerda o'nkurdek bir kamar bor edi. Shavkat meni kamarning oldiga boshlab bordi. Shu chaqda buning o'nkir emas, tor qorong'u
koridor ekanligini ko'rdim. Komordan tushib turadigan g'uva yoruqda koridorning taxti tosh va kesallar kesaklar tashlanib turgan ig'iz atrofi uchuqroq ko'ringandan boshqa uning nerisida tanni jug'ultitadigan surlik qorong'ulik ko'zga tashlanardi. Biz darhol rezinka o'tib palaylarni kiyib komordan ichkariga kirdik. Tor o'ngirga o'xshab ketadigan koridorning ichki tarafida odam oran botqudak eshiklar bor edi. Bir ig'ir qilin eshiklarni ko'ribla g'oyat zo'r bir hasrat menga qarab yupurilib kelayotgandek bo'lib bir pas dimimni ololmay qoldim. Oyoq ostimdagi kesak va taxta toshlar hadisa putlashtirib yo'limni to'satdi. Darhol qo'lchiroqni yoqdim. Eng shib oldimdagi tosh kesaklarni elimatmoqchi bo'lishimga Shavkat chiqilma. Bu yerda ziyonli hasharatlar bilan yilon bo'lishi mumkin. Manganda o'zingni tamdan yiroq tut dedi. Men uni to'rab ehtiyot bilan oldimga qarab mangdim. Bir necha qadam minib o'ng tarafdagi birinchi kamarning oldiga keldim. Kamarning ichiga ittirishimizga ichilib ketdi. U bir odam aroqni patqudak cho'nqur o'ngir edi. O'ngirning ichidan mustak sovuq havo urilib turardi. Nimandoq sovuq bu yer bu? Dedim ixtiyorsiz. Tegiga qaramamsan, tegiga qara. Suv turmisi bu. Dedi Shavkat. Qo'lchirog'imni pastga tutib, parqirab turgan qap-qara suvni ko'rganda tishlarim kirishib, qosildayotgandek bo'ldim. Shavkat qo'lchirog'i bilan kamarning tomlarini yoritdi. Qoramtul dog'lar bilan to'lg'on qo'pol tomning odam bo'yi kelgidek yerda sinchilab qaraganda ko'rgili bo'ladigan akri bugri ko'ngli jihat ko'zga tashlanardi. Hal ushluq tosh parchasidek bir narsada tomni uyub yizilgandek turardi. Shavkat u xatlarni o'qidi. Menki Qashqar bashkeramlik Sher Poji bu zindonda 6 oy yotdim. Nima gunohim borligini bilmayman. Alloh, omonatingni tezroq elib, bu do'zaxdan qutuldirg'aysan. Amin. Hech bir ayinning yili. Qara, bizning dodlarimiz bilan bir vaqtda tug'ilgan ekan, dedi u titrak ovozda. Ilgirkilardan anglashimcha, ular bu xatlarni tirniqi bilan tom uyib yozgan ekan. Avu qaradog'lar ularning tirniqidan chiqqan qonmish. Qondoqlarcha o'zimni tutolmay qoldimkin, men bir dilla unsilib yig'labatdim. Voy dada, voy cho'ng dada, mushundoq fillarni ko'rganmiding dadam? Nima gunohing bo'lg'iydi dadam? Biz olti balang mehringa qonmay, cho'ng bo'lmadikmi dadam? Shavkat mo'ramdan quchoqlab o'zining dastlabki qitim kelganda mendan battar bo'lib ketganligini aytib tasalli berdi. Biz toki yo'limizni qalin to'mir eshik to'sqichi ikki qatdagi kameralarning hammasiga kirib ko'rdim. Kameralar bir-biridan ko'p farqlanmaydi. Ko'p qismida boshni ko'rganimizdek xatlar bor edi. Bizning xatlarimiz mushundoq kameralarning birida mushundoq xatlarni yozib qoldirganligi aniq edi. Opamdan anglashimcha, dadam Uyghurcha chiqargan xatida o'zining bir taxning kamerda ekanligini yozgan ekan. Men cho'ng bo'lsam, uyimizda so'ng ramkaga ilingan ikki parcha ko'ni surat bor ekan. Ularning biri cho'ng dadam, ikki o'g'li bilan tushgan surat. Yana biri opam bilan dadam cho'ng ikki adamni quchoqqa ilib tushgan surat edi. Ikkala suratdagi dadam 40 necha yoshlardagi qoshlari quyuq, soqolli odam ekan. Opam marjon do'ppa, uzun oq ko'ngli qora jiletka kiyib olgan edi. Cho'ng dadam
oğullarga anca oxşumaydıgan uruq aqsiyriq adamda körünetdi. Apam mana yüzünün sozunçaqlıqları çoğun dadanga, oqsın bilen eniken közünün içi dadanga oxşaydı, deydi. Kiçik vaqtlarımda bu suratlarga saatlap, sinçilap qarapımı, könlümde ularga nisbeten birer yıkılıqtın payda bolğunni sezalmaydım. Men bu xarabe türmige dastigen künümdün tartıp, köz aldımda çaz saqaldırı ösüp ketken, közlerden hasap ve ümitsizlik çeçirap durduğun iki adamın siması köz aldımdan ketmedi. Ular menin babam ve dadam, menin en yakın adamlarım idi. Şevket ikimiz kengi bir neçe ayda her yekşembe günü digidek etraptaki topu tağlarını çörgülep yurduk. Tağ üstüdeki ravağının astığa caylaşkan bir öngör teğimu əbcaq, teğimu tar, bir türmek oğup tutuşaqdi. Biz üçeydək tar, taş pələmpəydən ömüləb digədindək çüşüb gedib edib, əmalarlar ravaqda könlü içib atqanda bu yerdəkilər nimi güllərini görb atqan bolğaydı, deyişdi. Kişini əcəbləndirdiğini bu türmürlərinin rəsmi işigi yox idi. İşikler çaplı bitilip, yüz mınlıgan məhbuz bu yerge tırk kümünlü gelmedi. Ondaq bulmuşsa, onlar qandaq öldürülgen, qayarlarge kümülgen. Deyenlerini oylap getettim. Şevketten sorsam, onu bilmeydi qalığını itatdi. Bundaq yerde her qandaq adamının bir yıl yaşayalışıga iş etmeydim. Mana muşu öngörler, qapqara sesik sonun, Asti çırp ketken sünekler, zehirli yılan, çayan, kurut konguzlar bilen tolgan dek bilinetti. Her gittim bu yerge gelgende, bu yerden çıkıp ketküce közüm tüt bulatti. Akşamları karvetimde yedip, tağlarının çonkur kamarları da can talışvatkan sansızlığın ademini köz aldımına keltürettim. Ve keçici korkunuşluk düşlerini görüp, kar esip çıkarttım. Şundaq da vəkilçiliklərinin birədən kiyin, mən Şəvkətgə. Hazırqı dəvrimiz nemi digən yaxşı ə? Yandın işin. Bu haqqə qədəmdə bir məscisilib beyrib, marib hüquqını tutquzmı saqla, cihan tənişi düdü, dəbdikən. Şinşisəy, Uyğurnun oquqan bilgən, töt dəngi pul tapqından həmməni qırıp yoqatqan ikən. Kompartiya bulsa, Sen bilen bizdekilerini okudu, terbiyle avatıdı. Sosyalizm, komünizm kurup, halkını bəxtge eriştirmiz, davatıdı. Biz çoğun, yaxşı okup, partiyanın kütgen yerden çıkışımız gerekken. Senin çıkanda, dedim. Şevketim oylanıp durup gitti. Toğır deysen, yaxşı okuşumuz gerek, dedi. Şevket ikimiz, kengi bir nece ay içi de, her yekşembe gidek, Atraptiki topu tağlarını çöğüləb yürdüm. Amma dadlarımız münasibətlik birer ızna tapalmadım. Uzaq ötmək yazıq tətil başlandı. Xudda həm mükümünsüz işini unutup getməkçi bulğandı. Tətilini uyum bilən naidi könüllük ötküzdüm. İkinci yili Şevketinin uqış bütürdüğün yili bolğalıqdın başqa işlərğa çöl istəkmədi. İki ilimiz öz işimiz bilən bulup getdim. Şevket uqış bütküzüb işkirge bilim aşırgıl kettdi. O yerden qayıtıp gelip, çoğun bir nazaretge uğrulaşdı. Şu yerde bir uqdan işlep yürgenliydi. Aradın bir neçe yıl ötüb, mədniyet sur inqilabi, taza əvcigi çıqqan yılları, onun bir neçe dostu bilen Sovet İtbaqıga kaçmaqcı bulğanda, çekirada uq digib ölüp ketgeligini anladım. Dərbaqa 1980-ci yıllarda Çiğra icilib, onun bilen bilen kaşqalların həmisi digidək vətəngi gəldi. Amma Şevket onlar bilen bilen qaydıb kələlmədi. Mən Şevketini çoğun siyqiniş və iciniş bilen daim əsləyimim. O, acayip ötgür, köp tərəflimlik, bilim ikisi bulublu qalmay, dostluqı yaraydıqan isil yigit idi. Sitt, o, acı barəkəndə yıllarının qurbanı bulub kətdi. 6-cı bab. Biz oqış bütküzüdüğün yili, küzdə, məktubimizdə isil düzü düşərkidi başlandı.
dastlabki partiyaning har soha xizmatlaridagi yetarsizliklar to'g'risida fikr berishga safarbar qilinganda ham odam bu chaqiriqqa qizg'in ovoz qo'shdi. Shu chaqda ba'zi bilimlik, vijdonli odamlar siyosatlardagi bo'libmi, yezi siyosatlardagi iyg'ir ketishlar, xato siyosatlar keltirib chiqarayotgan yomon oqibatlar to'g'risida fikr berdi. Yana ba'zi nazariyatchilar marksizm-leninizm, sosializm bosqichi to'g'risidagi va millatlar masalasi to'g'risidagi nazariyaliklarni amriyatdagi ba'zi masalalarga bog'lab ko'z qarashlarini o'tirg'i qo'yishdi. Xizmat usuli, istiladagi masalalarmi chala qolmadi. Bu fikr taklif fikrlarning ko'p qismi samimiy niyatda berilgan bo'lib, jungu tarixida misli ko'rilmagan hokimiyat qurilmasi va hech kim qilib baxmagan ishlar bilan shug'ullanayotgan Jumbo Komunistik Partiyasi bundoq samimiy fikr taklifga haqiqatan muhtoj edi. Shu chaqda menmi dunyoda mukammal shayining bo'lmaydiganligini, partiyaning xizmatlaridami nurg'un yetarsizlik saqlanganligini his qilgan. Ilgari tegi yetolmagan gongirg'an ishlarning tegi yetib, fikrim ichilib qolgandek bo'lgan edim. Partiya xalq bilan qalbdosh. Partiya xalq ishidir. Bu fikr takliflarini samimiy qabul qilib, yetarsizliklarini tugutib, tegim qudrat topdi deb o'ylaydim. Biroq ishlar bizdeklarning tasavvuridagidek bo'lmadi. Maktab, idora, jamiyat, kon korxona, yezlarda haq gap qilganlar turkum-turkumlab tartib chiqarildi. Sinfimizdagi keran boshlab 4 o'g'iz avaldishimiz aksil inqilobchi, yerlik millatchi qilib qo'yildi. Hatto Hadiya, Kamol, Nuriya qatorli bir qismlarimiz Altun Kash dramasida qatnashganligimiz uchun nurg'un avarchilikka uchirdik. Shu chaqdagi tugunmas tanqid, tekshiruvchilarni o'ylasam, hozir beshim qaydi. Sinf mudirimiz sinfdagi bolalarning harakatdagi ifodasiga qarab, ilg'ar o'tirhol qaloq deb uch guruhga ayrilgan bo'lib, bizni masalasini to'g'ri ifodasi yaxshi deb o'tirhol guruhiga bilib qo'yibdi. Jonning ishlaridan parvoyi palak yuruydiganlar, jimqurlar ko'p sonliqni egallaydigan bu guruhga mening shu vaqtlardagi ruhiy holatimga intayin mos kelgan edi. Shu kunlarda men ilgirki o'tdek qizg'inligim va g'oya haqidagi go'zal tasavvurlarimdan ayrilib qolgan edim. 2 yildan buyon qalbimga pukib, o't buroqida yushirib kuyib yurgan muhabbatimdanmi ayrilgan edim. Qalbimdagi azob, mansizlik va buruq turmushlardan qutulish uchun maktab bitkizadigan kunlarning tezroq kelishini orzu qilardim. Ammo u kunlar borgan sari yiroqlab ketayotgandek edi. Shu zerikishlik ichida men sandiqimni oqtirib, bir vaqtlarda yesib tashlab qo'ygan rahim va rayhon dastonini qayta qo'lim qoldim. Vujudimni o'rtab turgan o'y-fikr, hissiyotlarimni singdirib, uni qaytib chiqib yesib chiqdim. Uni to so'ygan qizimning baxti uchun uningdan o'zligidan voz kechgan bir yigit va uning azoblik ro'yi oldini tasvirlanadi. Matbuotlarning mundoq muhabbat dastonlarini bermaydiganligini bilib tursammi, uni jurnal tahriratiga avatdim. Ko'nglimda uni boshqa birisi ko'rsa, ha, mundoq ishlarim bor ekan deb qolsa, dastoningiz nihoyatda ta'sirli ekan, ammo ma'lum sabablar tufayli ishlatilmadi, kechiring deb ikkilik javob xat kelsa deb orzu qilardim. Ammo dostonim suvi tushgan tashdek yo'q bo'ldi. Hech qanday javobmi kelmadi. Lekin doston bilan tang azoblarimni boshqa bir yerga avatvatganda xilni yengillab qoldim. Harakat og'irlashib, xizmat taqsimotimizmi e'lon qilindi. Men orzuyimdagi yerga Oqnum rayon bo'yicha nufuzli ashu adabiy jurnalga taqsim qilindim. Hariya Urumchidagi o'tir maktablardan birida qoldi. Kamol yolg'iz o'g'il bo'lganligi uchun Nuriyani elib Qashqarga ketdi. Yana ko'plagan bolimi Urumchida ishlashni xolimay o'z yurtlariga qaytib ketishdi. O'z ko'zi bilan ko'rgan, guvoh bo'lgan nurg'un fojia ularning yuragini ezmatgan edi. Ular o'z yurtini, ona, ota-ona, yaqin yurtlarining yanada yashashni tanladi. Ammo ular siyosiy bo'ron chopqinlarining hayfisi chat yiroq joylarda tehimi dashatli bo'lganligini, uning urf odat, odamlik va hissiyotni o'z ichiga olgan har qanday qo'rg'onni bitchit
qilib etalaydiganligini texa bilmaydi. O'qish bitkizgandan keyin uyiga qaytib, xizmat ishimda opam bilan maslahatlashdim. Agar opam yanimda turmasa bo'lmaydi desa, ikkilanmay qaytib kelatdim. Ammo opam o'zim orzu qilgan yerga bo'linganimni anglab xursand bo'ldi. Men to'y qilgandan keyin urumchiga berib, yanimda turdiganligini aytib, meni qaytib berib, yaxshi ishlab tashkilni rozi qilib, ko'zlagan nishonlarimga yetishimga ilhomlantirdi. Mening uchun bu opamning xo'shdimizning ta'siriga uchrag'anligidan edi. Ularning o'g'li Shavkat urumchida cho'ng bir idorada ishlaydi. Ota-ona bir to'qqaldiri uningdan nihoyat faxrlanishdi. Mening urumchida nomini hamma odam biladigan adabiy jurnalga ishlashga bo'linganim opamni ulardek maqtanish salohiyatiga ega qilgan edi. Tunchi ishqa tushgan kunim hali esimda. U bir kuz kuni edi. Sarg'aygan daraxt yuprmoqlariga to'lgan odam shalom ko'chada ketib o'tib, ishxonaga qanday kirishni, surlik muharrir apandlar bilan qanday salomlashishni o'yladim. Yozuvchilar jamiyatining chaqqan g'ina qorusiga kirib kelganimda qalbimda turli hissiyot avj urdi. Ilgirki she'r ilib kelgan chaqlarimda bu qoru yo'lning o'ng tarafidagi rus uslubida silingan ikki qavatli bino ko'zimga shuncha ko'rkam, shuncha hayvat ko'rinatdi. Tahrir bo'limiga kirguncha yuragimni bildab suqib, og'zim gap kelmay qolatdi. Mana endi bu katta o'rinning bir xizmatchisi bo'lib kirib kelyapman. Qadamlarim boshqacha jonliq, qalbimda ishonch. Eshikni ochib, assalomu alaykum deb salomning cho'g'ini qilib kirdim. Ammo ishxonadagi utuldagi bulungda bosh cho'kirib ishlayotgan oq yuzlik bir yosh muharrirdan boshqa odam yo'q edi. U menga qarab, beshimni bilinar bilinmas lingshitib qo'ygandan keyin yana ishqa baliq bo'lib ketdi. Oldida to'yilishib turgan qog'ozlarning ko'pligidan qarag'anda u bak aldirashda qilatdi. Men uning diqqatini bo'lib o'tishdan qo'rqib, gap so'rashga qiynalmay, ishkendagi o'rindiqda birdan o'tirdim. Ustalga tashlab qo'yilgan ko'ni jurnallardan varaqlab baxtim. U yana nihoyat aldirash ishlaydi. Qog'ozlarga shart-shurt bir nimalarni jijlab, yozib varaqlarni tez-tez o'raydi. Boshqa ishxonalarga chiqib qarab baqay, balkim bir kitobandi mashal afandlarning birarsini uchirtib qolarman deb turishimga ishdin ko'zini taqigan sinisra kelgan bir odam kirib keldi. Ha, yigit. Kep qaptiqku. Asar elib kelganmi yoki darhol o'rnimdan turib, yonchiqimdan xizmat o'qturishimni elib, uningga ikki qo'llab sundim. U qog'ozga itdi ko'z yurtibla, kulimsirab, menga boshdan oxir bir qarab atdi. Ha, ha. Yen kelgan xodimimiz ekan-ku. Qarshi olamiz, qarshi olamiz. O'lchiliq ekansiz-da. Bizning bu yerda g'uljiliqlar xili ko'p. Qini yuring. Men sizni kadrlar bo'limiga boshlab chiqay, dedi. Kadrlar bo'limidan ishimni tugutib kirsam, ko'zeneklik yana bir muharrir mu o'tiribdi. Bulundagi kishini anglagan bo'lsa kerak, ishtik o'rindan turib, men bilan ko'rishdi. Ismimni o'qigan maktubimni so'rab bo'lib, bir narsani esiga olganda qildi. Ha, ras, Osimjon. Eliq Osimjon. Siz qo deyman. Nimetdi? Ha, Rehim va Rayhon dastonining avtori. Asringizni asli ancha-muncha o'zgartirib jurnalga beraylik deb o'ylashgan, lekin bo'lmay qoldi. Hozir noqul muhabbat dastonlari qarshi kelmaydi. Uning ustiga asarda hamkin kayfiyat bak qo'yiq ekan. Har qanday asarga nimatki kurash ahvolini singdirmisingiz, o'tgandan qat'iy o'tmaydi. To'xtang, ha? Men sizga tip beray. Rahmat aka, yilimi ko'p kuchasizlar. Men o'zim keyincha pishiqlab ishlab olarman. Deb hayotimda tunchi qitim vujudga chiqargan nurg'un zehni kuchimni, yoshlik hissiyotlarim va orzu umidlarimni singdirgan dostonimni uning qo'lidan ilibla, pirlab yonchiqimga soldim. Ongicha ko'zeniklik semiz odam yana kirib keldi. Bu qitim o'zini puzzle deb tanishtirib, ishxonadagi bo'sh o'rinlarning qaysini xohlasam o'tiraversam bo'ladiganligini eskertdi va meni yana yondagi binoga boshlab chiqib, yotiqimni ko'rsatib qo'ydi. Uning deyishicha, idoradagi xodimlarning ko'p qismi Shinjon institutida,
Atrofidagi bir qurug'da o'ldirdi ekan. Uylar yetmagachga ilgari ma'muriyat binosi bo'lgan bu bino yotoq binosi qilib ishlatilib ketibdi. Uch qavatli bu binoning tor eshigidan kirishimga burnimga oshxona burq urildi. Kichik lampalar bilan yoritilgan xira koridor, o'choq, utun ko'mir, cho'ng eshik, cho'ng kichik eshikka qozon qo'mish, tomlarga esib etilgan samsaq piyoz qurutilgan qizilmushlar bilan to'lgan edi. G'ijilda turadigan palapay bilan ikkinchi qavatga chiqdi. O'choq, qozon, laqulotlarning orasidan yenichilab o'tib, koridordan eng oxirdagi bir uyning oldiga kelib to'xtadi. Pazlika qo'lidagi ochqich bilan eshikni ochib bo'lib, ochqichni menga berdi. Ta'lingiz bor ekan, mushu uy hal bo'lib qoldi. Bo'lmasa qandoq miqlatdi? Bu yozuvchilar jamiyati degan yerda uy baqqiz, yangi kelganlarga uy topa olmay baqiynilimiz. Uy yaqinda bo'shatilgan ombor bo'lsa kerak. Uyning hamma yerida qog'oz parchalari, yirtiq tog'or, ko'n yeshiklar ko'zga tashlanardi. Tam to'rislardan qilin-qilin umichuk to'rlari sanqilab turardi. Deriz aynaklari mehnatikidan sirlangandek bo'lib ketgan edi. Yaxshi yeri to'rda bir karvat bor ekan. Eshik orqasidagi bo'limda dastchilik, supurgi degandek narsalar turgan ekan. Qarag'anda 2 kun qattiq amga qilsam, uyimni uy qiyobdek kirgizib oldi ekanman. U chiqib ketish oldida Nasriy asarlarga tayyorligingiz qandayroq? Bizda she'r ishlaydiganlar ko'proq. Bu qitim Nasriy asar ishlaydiganlarning ko'pinchisiga shamol darib qoldi. Qandoq Eka ishlab baqamsiz, dedi. Men kongres ichida ma'qul bo'ldim. Shamol darish deganning ma'nosini keyin tushundim. Bu yerga harakatda zarbaga uchrab tortib chiqilganlarni shunday ataydi ekan. Yana kelib bu yerda shamol darib qolganlar bak ko'p ekan. Bayib ko'zeniklik yosh muharrirmu Keramning o'g'ay anadostonni ishlaganligi uchun bir mazgil shamol darib xizmatdan to'xtatilgan ekan. Yaqinda maydonni to'g'irlab bu daston to'g'risida o'zim bir tanqid maqolasi yozgandan keyin bilimga qaytib ketdi. Ular ma'mum shamol darib qilishdan pas bo'lish gumonlik asarlarni hargiz ishlamaslikni eskertib turardi. Uning sizmi menga boshqacha bir shamol darib bo'lgan edi. U ayrilish hijron shamli edi. 7-chi bob. San'at fakultetida biz bilan bir qarorda o'qiydigan bir qiz bo'ladigan. Dastlabda san'at fakultetida o'qib yurgan chaqlarimdan tortibla u ko'zimga issiq ko'rinardi. Uning ismi Anar edi. Uning chiroyi, egiz, zilva bo'yturqi hammadan uzun ham tom ikki o'rim chechi meni bajjalib qilardi. U bu chashlarni qishda ko'pincha beshig'a chambarsimon qilib o'rib olardi. Bu uningga bak yarashardi. Yozda ikki tal yoki bir tal o'rib qo'yib berardi. Oshxonada tomoqqa uchrab turganda u oldimda turib qolgan bo'lsa yoki maktab ichida oldimda ketib otqanligini ko'rsam, uning chashlariga so'q bilan qarab qolardim. Ashu par qarab turadigan chashlarni qo'limga ilib siylab baqim keladi. Ichimda mushuna qizlar bilan yashsa kishida na orman deb o'ylab ketardim. Ba'zi uningga talab qo'yib baqsamchi degan xayolim kelib qolardi. Ammo uningga ko'z tushib otgan yigitlarmi ozmi? Mushunda ko'zining yig'ini yig'idek qizlarning yurib otgan yigiti bo'lmay qolarmi? Uning ustiga opam san'atchi, artist deganlarni ancha yoqtirib ketmaydi. Oy turganini yaratmay, mushu artistni topdingmi deb qolsichu deganlarni o'ylab o'zimni besib olardim. Bir qitim maktab bo'yicha itpoq hay'atining yig'ini ichildi. Yig'in boshlanishidan ilgari men o'tirdiki qatorning eng chetidagi bo'sh o'ringa kelib o'tirib, yig'indan tarqatgan parqaroq qizil tashli xotirlarni havas bilan varaqlab ko'rib chiqdim. Yonchuqimdan qalamimni elib, yig'inda so'zlaganlarni xotirlab olishga tayyorlandim. Bir chaqa beshimni ko'tarib atrof qarsam, tarixini o'tishmi yo'lning nerisida dal mening udulimda yig'i uzun chashli qiz o'tiribdi.
Bugün u çeçini beşiga çembere kılıp oruvaptı. Kol diyen ah gönlügi, boyundaki nebiz şarpısı onunla şundak yarışıp gedipti ki, bir pes onundan gözümün üzelmeyi kaldı. Başkalarının dikkatini tartmaslık üçün aldımğa qarap oldursam mı, ihtiyarsız elinin eliga onunla qarağım keletti. Hayacandan yürügüm oynap ketken edi. Bir çağda kız burulup, yoğun gözlerini ottak çağıntıp, bana ləbbədi bir qaraydı. Səlli külümsirəb, beşini bilinər bilinməz ləngiştib qoydu. Bu qaraş cinimli olğılı tas qaldı. O məni yaxşı gördükən, dəb oyludum. Onunla şünçilik aşıq oldum ki, zaldın nemə gəplər bulu atıdı, kim çıxıb, kim çüşü atıdı, xiyanıma kırıb çıxmaydı. Yığın xatırısı yazıdığan bu dəbdərdən birinci bedini anar, anar, anar. Dəb gezib, Tolur bətkenimle bilmem. Yürükümün qabıdan çıkıp getirdiğin dək soğuk atkallığını bilmem. Köz aldımda ak gülge oxşaydıgan ak gümleklik aşu kız. Yeğen tügendin ki onun yeni de menişkı tırıştım. Ama o ədrabıdaki kızlar bilen paranlaşıp külüşüp mağdı. Mağın odan bilen birer eğiz paranlaşıp olgu dək pırsat çıxmadı. Yatağa kirip karabatka özümde taşlap yazsam balalardın biri. Sen hatır dəptirin ne? Yığın zaldı unutup kapsan. Başkı sınıftan balları alğa çıkıptı. Dəp bir hatırını taşla koyup, çıkıp kettin. Bu menin hatıram əməs idi. Xatının uşşaq, rətlikliğinin qarğanda kız balının hatırısı dəqilatdi. Yığındı sözdegelerden sözlerini ancımınca hatırlap apdı. Ama hatırıya ismini yazmapdı. Hatırını varaqlap ultursam, işçiden bir bağa çıkıp qaldı. Onun da kimdir birisinin sət boçırkısı bilen yazılgan bir cümle söz bar idi. Anar, yeninğa qarap bak, bir yigit ot pırağıda xudını yoqatdı. Hehehe. Bağışçını uşşaq yırtıp taşlap ettim. Demek bu anardan hatırısı iken, mana emde onun bilen körüş bursdi çıkan idi. Orınımdan sekrap durup, kiyimlerini tüzleştirip, aynek qarap beşimğa Batmay durğan qap-qara çeçimni tarashqa başıldım. Dolqunlu peşanamga tüşüp durduğan bir tutam çeçimni yuqurğa tarıp etiş, tarıp etmeslik üstüde xeyli uzaq oylanğandan keyin şu beti qoyıp qoydım. Qızlar yatqa qıbarsam, nöçilik qılıp atqan semiz ayal meni işkirge kirgil qoymadı. İkinci qavatke çıqıp ketip atqan qızlarga, "Ey qızlar, anarını çaqırıp etiñlar, birs körüşkili kepti, saqlap oltırdı." dedi. Kızlar, nemlerini deyişip, man qarap külüşüp çıkıp getdi. Bugün meni haqlarının gəp sözü korktu almaydı. Anar itikle çüştüyü, meni görüp səl tartınğanda türüp qaldı. Anar, mağı sizden hatırınız iken, zaldı unutup qalğan oxşaysız, dedim. O kulumdaki hatırıya qarap çöçegendek boldı. Öpbede kızırıp hatırını kuluq aldı da, çandırmay varaqlap baktı. Beşimini götürüp, Toxtap durun, ha? Dəb yügürüp, ikinci qabıtke çıxıp getdi. Bir dəmdila taraqlap düşüb, mana bir hatırını sundi. Mağı sizden mi de? Mən hatırını kolumğa elibla birinci bəttiki anar, anar dəb yezib etken xətlərimdi gördüm. Qılçı doğmay, onun közlerge tikilip durup. Şundaq, bu menin hatırım, dedim. Arqının ikimizden hatırısı olmışıp qalğını kızı. Dəb kuşup koydum. Anar yana bir qıdım qızardı. Toplu yedin uçı bilen tahtayını cicap səl oylangan nəqilib. Rəhmət sizgə, avar bulub siz, dedi. Yaq, mən mı sizin avar qıdım mən? Dedim yana onunğa tikilib durup. Qız, arı başındıq ağ toplu yedin bilen tak-tak dəsəb işkinci qatki çıxıb getdi. Mən xatırəmnin sənət fakültü qızdırıb arısı da Sazayı bolğını köz aldımı geldirdim. Ama könlüm kalçı yerim bolmadı. Aşıqlıq beni yürek kılıp etken edi. İkimizin zalda yan-yan oldurup kılışımız, ikimizin hatırımızını unutup kılışımız, yeni gelip olmuş kılış, bana bir taqdırının beş ardı dək tüyüldü. Ama onların söz hərkete de pəvkulatda özgürüş səsmedim. O bana ilgirkedek bir xil muamildi bolup geldi.
meni ümitlendirdigan bir iğiz söz yoki harakat qilmadi. Mening dardimni ichimga yutib, yoshirin kuyib yuraverdim. Ham muhabbat to'g'risida she'rlarni yozdim. O'qish bitkizishga oz qolgan, taqsimotni kutib yurgan kunlarimizning birida yari bilan maktab oldidagi qor yog'ishlikda olinib yurib, kelgusi g'oyimiz va muhabbat haqida paranglashib qoldik. U menga uzoqdan buyon ko'ngilda yoshirin saqlayotgan kuyuk dardini so'zlab, o'zining bir qizga oshiq ekanligi, ammo uning rad qilib ketishidan qo'rqib, ig'iz ocholmay yurganligini aytib, nihoyat hasratlandi. Yari akordionchilik o'yin kulga orasida yurgani bilan nihoyat nomusjon ham o'zini tutib olgan yigit edi. O'tirib bo'y, chiroyi sal qaramtul, ammo qosh ko'zlari to'kilib turadigan, bidir chashlari o'ziga bak yarashadigan bu yigit akordionni bulbul tek sayritib yurib qizlarning yurakiga o't yoqdi. Ammo hech qanday bir qiz bilan faqat yiqilishib ketmaydi. Nihoyat pokiz yursimi yasanchuqluq badxashlik qilmaydi. Men uni mushu oqlaydiklari tupayli hurmat qilatdim va yaqin ko'ratdim. Bu gapidan u uning boshqa qizlarga ko'z tashlamay yurganligini ning sababini tushundim. Ammo u nemishqa yaxshi ko'rgan qizga ko'ngil izhor qilmaydigandu. Yarning aytishicha u qiz yari bilan bir yurtlik bo'lib, ota-onasi shu yerdagi obro'li davlatman oilalardan ekan. Yari o'z bo'lsa doktorxonada tasliqchi bo'lib ishlaydigan yolg'iz opasi bilan birga yashaydi ekan. Dadasi kichik vaqtlarda o'lib ketgan. Opasi kasalchan bo'lganligidan turmushni aralni qamdaydigan holga tushib qolgan ekan. Qiz ma'qul bo'lgan taqdirdami ota-onasining qo'shilmasligi ko'rinib turganda ish ekan. Yari ularning bildiganini qizni xiyoldan chiqara olmaydi ekan. Demak, u muhabbat ishqida tuz doqdam yo'lni emas, tikan chatqonlikni talab olgan ekan. Yarning bu gaplarni qilib otgan chog'diki, hamkin turqiga qarab, uning ichi mag'ridi. Yoshirin kuyib, azoblanib yurishning dardini o'zimga tortib yurgashga, uningga shunchalik yordam qilgim keldi. Meningcha, hamma gap qizda. Qizlar chin tursa, ota-onasi oxir qo'shilmay qolmaydi. Shunga sen avval qizni qo'lga keltir, uni o'zing qartib ol. Xizmatga chiqsang, sening jamiyatda o'zingga tushliq o'rning bo'ladi. Seni hech kim tuvan ko'rmaydi. Sen qizga talab qo'yib, baxting mo'ya deb so'rdim. Ya u yiroqlarga qarab turib javob berdi. Nimishqa? U senga sovuq muomala qilamdi? O'zimni bilmayman. Bir qarsam, mayli birdek qiladi. Bir qarsam, kulik chaqchaq bilan odatikcha orilishib yurganda qiladi. Bu qizning mijozimi bir xil sirliq degida. Uni qiz haqidagi gaplardan nemish qudur ona esim keldi-yu. U xiyolni darhol o'zimdan yiroqlashtirdim. U qizni men tonimdim. Ismi nima? Toniysan. San'at fakultetida o'qiydi. Ismi Anar. Anar? Bu so'zdan og'zimdan qandoq chiqib ketganini sezmayli qoldim. Yari cho'chib man qaradi. Ko'zim ichiga gumon bilan tikilib. Sang nim bo'ldi? Bekayron qoldingu? Dedi. Hirg'icha gap qilolmadim. Gap qilsam-mu ovozimdagi titrak hammani oshkorlab qo'yapti. Chunqur-chunqur nafas olib, ko'zimni yordan ilib qochdi. Man qara asin. Senda bir gap bor jumu? Onarning ismini anglab, bekayron bo'lib qoldingu? Yoki sen nimalarni deydigan sen adash? Men hayron qolgan bo'lsam, ko'zimning o'tkirligiga dal o'zingga mos keladigan qizni topa olganligingga hayron qoldim. Men taqsini saodatni yaxshi ko'rdi deb o'ylab tikanman. Yari uluq kichitinib jim bo'lib qoldi. Atrofni gugum pardasi qoplashga boshladi. Daraxtlik orasida jup-jup qiz yigitlarning kulangisi ko'zga chiliqdi. Bizga yaqin yerda bir qiz bilan yigit daraxtga yulinib paranglashib o'tdi. Har qachon juplashib yurgan qiz yigitlarga qarsam, Anar ko'z oldimga kelib, sevgi ishtiyoqi vujudimni qoplaydi. Endi uni unutib ketishim kerak. Xohlash, xohlamasligimdan qat'iy nazar,
Uni mengüge unutup geçişim, kalbimdeki muhabbet odini öçürüp, azap ve hasratlarımni kalbimge çoğur küm taşlaşım gerek. İkimiz orumuzun durup daraklıktan çıkıp gidip atkınımızda, hedef yüzümge yepşivli atkan ömüçük turlarını kolum bilen siypap, çürüp etkeş, meni çırmıp algan muhabbet turdum mu, moşundan kutulup gidime de boyladım. Yataklarımızdan aldı da, hoşluş verdim. Yarını dadılraq bulup, kızını kolga keltirişge yana bir qatın davet kıldım. Yakın dostum üçün tuncu muhabbetimni kurban kılmakçı bulğunumdan, bir xil qanaat tuyğısığa çümüldüm. Ama öpkem örülüp, varqırap, yığılığım, qandaqdır qattıq hareketlerini kılğım, işik dərizlerini tip, örüp etkim kilip getdi. Kenimge örülüp, pelen baylardan yügürüp digedek düştüm. Ulan bay tarafı qarap, arıqıcı yügürüp, bir daraqlıkke kirip, eş bir günahı yok daraqlarını, cinimden barıcı muşludum, taptım, kollarım qanap, putlarım, kütürgüsüz bulup getdi. Ama eş bir daraq, mit kılıp koymadı. Hüddi, minim könlümünü düşünüm. Boptu, açqınını çıxırıp al. Davatkan day, idi. Bugünkü roman okşuluğumuz müşahat ahırlaştı. Hemenlanın muşu vaxtı hayırlı olsun. Davamıqa davamlıq diqqat bergeysiler. Rahmet.